jotono khongkaham narok mamplei nugui tonghana ini mongja kamio deputation mani kaisa no karan tanai 20 Juno je pulasi komisini pulasi komisini ja ayang musok sipok rok sarai maharan pura jokon khaye boro gar accident kalaye sat berawoi abono police na phone khaye jokon dira puro a sak dera jarok thang hospital khai thang thika tiaba chini police prosecution dok abono murder case riwoi chini tong gosong kaham kring kha tongnai borok dongno borok majra berei taksuk jorotei 6 jon no romit lang thangka tai asuk be payaku taibo gilama borong ni mungoi boro tes kalai jakhane khanago borok aborong jotono romna bai chai tobi tongo जों आमन bagino tini sokayo jate borong je kaham ereng tongnai rongno je kes kalai mani borong kes no rosai nana nengto kai rom ya khai tonna nengto asuk amani bagi tini deputation norogoro monthly nungnai nai tongbai de chini tiprasra kamung tong chini sar chini biশ্বজিৎ দেববর্মা bathar jama hingkai kono justice koroi tini kintu musok sikok bathar jamani hingkai ba thoimani hingkai aboni bagi kai justice tongo chini tiprasaroni kothoma haidang sinai narok nubi tohna lukurong tong kosong tongnai rok rom jongma bagai amtoni tong kosong tongnai lukurok belai jolijak ereng majra berei tini 6 jon je rom jongmani borok belai tabo kostobo tongo abno dake thiongan bagai tai jara kia sing tongnai borokno dake rosana bagai amtoni lukurok jotono kuthumbai tini thana tebe dosani na saja 19 tarik 7 March 2021 aro lukurok belai ha dolajak tonghalajak amon bagino police prosecution tini joliwoi neslewoi ereng chin tipasaro na majra be romani bagoi जों tini ama haigai thana deputation dinani bike dongkha amon bagai lukurok nai tongdi chin tipasaro boma haigai thungjagoi tong busa kostobo tong busa jongjalo tong ereng buhang khilchanai wa tamchanai rono ereng majra berei police romani bagai belai kha dolajak o jaga kono politics ya o jaga kono kalar koroi jatana tiprasa kharang kaisa thanjaka tini lukurok oro kuthum lajak thana deputation dinan bagai amon bagai nai tongnai khajan tai taku bukhuk changno jara nai tongnai rok jatana share khaidi o tiprasa rong kharang kaham ka chisana ningthun upor moholo o kharang sogonya ningthun tiprasa ni jara thui tongnai borok jatana share khaidi tai lukurona hamjak di tai soba surulagi
মধ্য খাইকে চবা কত চলি না হৃদয় হৃদয় চিরিদে চিরিদে ভাই